Polísia Nasionál Timor-Leste, Munisípiu Dili, ezekuta mandadu tribunál hodi kaptura suspeitu na'in-rua husi Munisípiu Lautém ho inisiál JG, no husi Munisípiu Ainaro ho inisiál UF, relasiona ho kazu violasaun no koasaun seksuál ho raptu ne'ebé akontese iha loron 28 fulan Dezembru tinan kotuk, iha Postu Administrativu Cristo Rei, Hali Dolar Hera. Hakarak atualiza ba públiku katak Komandu Munisípiu Dili hetan ona mandadu husi tribunál ba iha ita-nia seksaun investigasaun, hodi ezekuta mandadu tribunál ninian, ita kaptura suspeitu na'in-rua ona, ligasaun ho kazu ida ne'ebé mak akontese iha dia 28 de dezembro de 2025, kona-ba kazu violasaun i kazu koasaun seksuál no raptu ne'ebé mak akontese iha momentu ne'ebá. I to'o ita kazu ita halo prosesu hela, ita-nia komandu mós buka tuir hela ba suspeitu sira. Maibé ita foin hetan mandadu husi tribunál. Entaun ita ezekuta kedas mandadu husi tribunál, ita kaptura kedas suspeitu na'in-rua. Mandadu tribunál ba arguidu na'in-haat, maibé agora daudaun ne'e ita kaptura ona arguidu na'in-rua ne'ebé mak halai sees husi kapitál Dili. I agora daudaun ita lori ona mai iha komandu seksaun investigasaun, para atu nune'e ita bele enkamiña ba iha tribunál. Maibé ita nafatin sei buka tan arguidu na'in-rua ne'ebé mak ita observa hela, tempu badak ita sei halo kaptura hotu.